Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin amma ba'du. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabb, mudahkan kami. Recording in progress. Kita bersyukur dapat lagi hari yang penuh berkah ini, hari Jumat, di pembelajaran kitab Sharh Mustafa Rabi. Masih melanjutkan dars Ar-Rabi'ah Asyarah, dars 14, membahas tentang al-ismul mansub, isim nisbah gitu, isim nisbah terakhir kita ini. Sekarang kita beri kesempatan yang belum sempat baca halaman 145. Ummu Amarah, Ummu Rahmah sudah hadir. Ahlan wa sahlan. Ustaz. Syukran gabung kembali, Kemarin sudah ya. Ahkamun ukhra ya. Halo Ustaz. Ummu Yusuf, hari ini kita baca halaman 145. Ahkamun ukhra. Ahkamul ukhra. Hukum-hukum yang lain. Tentang isim Nisbah ya. isim nisbah. Hukum-hukum yang lain tentang isim nisbah, isim mansub. Nisbah. Al-awwalu Ulusmin mansubin yumkinu ta'nisuhu bita'il marbutati fi akhirih. Setiap isim yang mansub dimungkinkan untuk muannas memuannaskannya untuk memuannaskannya dengan ta marbutah pada akhirnya. Nah. Wa yuqalu, maka dikatakan ilmiyatun. Islamiyatun. Berarti Su'udiyun. Nah, Andonisiyatun. Nah. Asani yakunun nasabu adata ilasmin adatan ila ismin ismil mufradi wa juzun nasabu ila jam'i in dalla ala mufradi wa in kana bisighatil jam'i. Nisbah itu biasanya apa nih, adatun kepada adatan tuh biasanya adatan. Nah, nisbah itu biasanya kepada isim yang mufrad tunggal. Biasanya itu. Dan diperbolehkan nisbahnya kepada isim jamak. Kepada isim jamak apabila menunjukkan atas tunggal, meskipun dengan bentuk jamak. Contoh mislu jazairiyun. Jazairiyun itu bentuknya dari nisbatan ila al-Jazairi. Nah, Jazair untuk jamak dari jazirah. Jaziratun jamaknya Jazair. Aukana. Misalnya Muhammadun orang Al-Jazair. Muhammadun Jazairiyun. Nah, Muhammad berkebangsaan Jazair. Al-Jazair. Makanya lafaz jamak, tapi diperuntukkan untuk seorang Muhammad. Ya kan? Ya. Jazairiyun. Al-Jazirah. Apa namanya? Bukan Al-Jazirah. Al-Jazair. Al-Jazair. Afrika dia. Betul. Dia berdekatan dengan Libya, Maroko, Jazair. Apalagi Libya,
Maroko, Aljazair itu sama dekat Hmm. Afrika. Sudan dekat. Sudan, Afrika. Au kana أو كان علاما لجماعة مثل أنصاري نسبة إلى أنصاري. nisbatan Ah, ini nisbatan ila ansori atau ia sebagai tanda ciri atau untuk dia sebagai tanda atau ciri untuk jamak. untuk sebuah jamaah Oh, untuk sebuah jamaah. Contoh seperti mm, ansoriyun nisbah nisbat kepada ansori. nah, nisbat kepada kaum Ansor. Hmm, ya Kaum ansoriyun. Ansor. Hmm. Ansor bentuknya jamak kan? Nah, Ustaz. Mufradnya Nasirun. Ansor. Oh, iya. Nasir, Ansar. Ansor. Jadi seperti Abu Ayyub Ansori. Al-Ansari. Abu Ayyub seorang kan? Iya, Dia nisbatnya. dinisbatkan kepada jamak. Sim Bisa jamak ya. Ansar. Kepada Hmm. kelompok golongan Ansor Ansar. Ansar dari yang Madinah. tinggal di Madinah ketika para sahabat yang hijrah dari Makkah. Hmm. Muhajirin wa Ansar. Muhajirin. Dan Muhajirin wal Ansar. Itu ya. Yang kedua boleh nisbat kepada bentuk jamak Hmm. meskipun untuk satu orang. Betul. Ya, Jadi satu orang sigahnya Ustaz. sigah jamak. Nah, Ustaz. Ya, tapi untuk seorang. Hmm. Seperti eh, kayak apa? Ustaz Ahmad Zainuddin Al-Bazari gitu ya Ustaz ya. Al-Banjari. Hmm. Nisbat kepada Banjarmasin ya? Banjar. Iya, Banjarmasin. Banjarmasin. Nah, Atau Al-Banjari. Sundani, Sundawi gitu kan. Nah, itu kepada suku ya. Iya, Ustaz, pada suku itu. Suku. Sundawi. Hmm. Um, Asalis. الثالث ينسب إلى الاسم الذي يجيء على وزن فعيلة. Fa'ilatin. فعيلة يحذف الياء. Bihazfi Oh, salah. بحذف بحذف الياء ثم ittiba'i ثم ثم اتباع فواعد فواعد النسب المعروفة مثل أبو حنيفة hmm, حنفي sahifatun. صحيفة صحيفة صحافي. Ya. Fakadzalik Dinisbat, oh, salah. dinisbatkan Dinisbatkan kepada isim datang dengan wazan yang datang dengan wazan fa'ilatun ada tak marbuta tuh. dengan Fa'ilah. dihapusnya ya, Ya, kemudian diikuti ini dengan kaidah nasab faedah nasab yang dikenal. yang dikenal di akhir ya Hmm. nisbah. Ya, ya nisbah. Mislu contoh Nisbah. Abu Hanifatah Nah, Hanafi. Hanifah itu ikut wazan Fa'ilatun. Nah, fa'ilah. Dihapus ya-nya menjadi Hmm. hana. Jadi Hanafiyun. Nah, hanafiyun. Nunnya jadi Hmm. fathah. Fathana. Sahifah juga ikut wazan fa'ilah. Hmm. Dihapus ya-nya menjadi Atau menjadi Sohafiyun. sahafiyun. Orang yang Sohafi. bergelut dalam bidang surat kabar. Kabar. Oh, iya. Wartawan, reporter, Oh gitu. sahafi. Hmm. Kalau Hanafi nisbat kepada Imam Abu Abu Hanafi. Hanifah dalam fikihnya. Hmm. Hmm. Hanafi. Imam Abu Hanafi. Wakadzalika
وكذلك يقال عند النسب إلى فعيلة مثل Hmm. جحينة menjadi juhaniyun. Begitu pula dikatakan Begitu pula dikatakan ketika nasab kepada wazan, fu'ailatun wazan. pada wazan fu'ailatun. Contoh Berarti sama ya. Dihapus huruf dihapus huruf tadi ya ya-nya. Juhainatun menjadi menjadi juhai juhaniyun juhaini. Nah, juhaniyun. juhaniyun. Nah, juhani. Rabi'u. Arabi lil ismil mansubi sigotul ukhra Ukhra. sigotul ukhra hiya fa'alun fa'alun Mu'annasuhu. wa mu'annasuhu fa'alatun wa dzalika idza uridul Urida. dalalatu idza uridal ad-dalalatu 'alal hirfati mislu najjaru wa haddadu wa yuqalu Wabakkalun. wa hallaqun wa hallaqu wa jazzaru wa jazzaru. Isim mansub, isim nisbah Isim memiliki nisbah memiliki bentuk yang lain dan dia adalah fa'alun nah, dan muannasnya fa'alatun. Wadzalika jika demikian itu dimaksudkan ketika apa Ustaz? jika Ketika dimaksudkan dia dimaksudkan untuk mengandung menunjukkan atau mengandung atas profesi. profesi hirfat. Profesi. Contoh najjaru wa haddadu wa yuqalu wa baqalu wa halaku wa baqo. Ini ditanwin ya. Wa Tasydid baqalu alun ya tanwin. ya. Najjarun wa haddadun wa baqalun wa halakun wa jazzarun. Ini menunjukkan hirfah, profesi itu ya. Profesi. Profesi najjar tukang Potong kayu. Kayu najjar. Haddad pandai besi. Ini nisbat kepada hadid. Mm-mm. Bakar Tukang sayur. sayur. Halakun Tukang potong rambut. Jazzarun Jazzarun. Tukang itu sembelih Ustaz. tukang daging. Jagal. Jagal ya. Tapi khusus untuk hirfah. Hirfah. Profesi. Hirfah. Profesi. Syukran, Yusuf. Apa Ustaz? Kalau Bogor menjadi Bogori. Iya. Kan? Iya, Umu Yusuf dia Al-Bogori. Umu Nah, Yusuf Al-Bogori ya tuh. oh gitu. Bogor. Nah, siap Ustaz. Alhamdulillah. Barakallah. Ada Ummu Hafsah juga sudah ada Ummu Hafsah, ahlan wa sahlan. Ahlan dik Ustaz, afan telat Ustaz. Kelewat tadi. Ummu Akilah mungkin hadirah. Izin nyimak dulu Ustaz, lagi tidurkan bayi. Ummu Hafsah, ahkamun ukhra. Sudah Ya, belum? Ustaz. Belum Ustaz. Belum. Ahkamul ukhra kullus min hukum-hukum yang lainnya. Tentang apa, Tentang isim nisbah. Tentang isim nisbah. Al-awwal kullus min mansubin yumkinu ta'nisuhu bitta'i
al-marbutati fi akhirih. Setiap isim mansub Setiap isim mansub memungkinkan untuk dimuannaskan dengan tak marbutoh pada akhir. fayuqal Fayuqalu ilmiyatun. sahih. Maka dikatakan ilmiyun jadi ilmiyatun. Islamiyatun. Seperti Saudiyun menjadi Saudiyatun. Indonesiyatun. Nah, dibolehkan Pak. Asani Asani yakunun nasabu adatan ilal ismi al-mufradi. Isim nisbah itu biasanya Isim nisbah itu biasanya isim mufrad. isim mufrad tunggal. Tunggal ya, maksud. Wa yajuzun nasabu ilal jam'i indalla ala mufradi wa in kana bisahiqatil jam'i. Dan dibolehkan Dibolehkan dinasob dari jamaknya apabila menunjukkan tunggal dan apabila dalam bentuk jamak. Meskipun berbentuk jamak. Meskipun terbentuknya jamak, tapi dia boleh gitu ya, Ustaz ya. Mislu jazairiyun. Nisbatan ila Jazairiyun nisbah dari Jazair. Jazair negara Aljazair. Dia bentuknya jamak tuh. Oh, Jazairiyu. Iya, Jazairiyu ini jamak ya Ustaz ya. Al-Jazairu jamak Al-Jazairu. Oh, Jazair. Oh, Jazairu yang jamak. Jazairu ini. Yang nisbah, oh iya nisbah. Nah, Ustaz. Jazairiyun nisbah dari Al-Jazairu. Mufradnya Al-Jaziratu. Mufradnya yang Al-Jazairu ini. Jazair. Betul. Mufradnya Ini Jazirah. Nah. Dan nisbat Jazairiyun. Orang berkebangsaan Jazairiyun nisbat dari Al-Jazairu, orang yang berkebangsaan Aljazair. Nah, contohnya Muhammad orang Jazair. Muhammadun Al-Jazairiyun. Nah, tanpa alif bisa. Muhammadun Jazairiyun. Muhammad berkebangsaan orang Jazair. Au kana alaman li jama'ati. Atau ciri apa cirinya untuk sebuah jamaah. Mislu ansoriyun nisbatan ila ansori. Ansori ini jamak ya Ustaz ya. Jamak. Jadi dinisbah ke ansoriyun. Ansoriyun. Kaum Ansar. Kaum Ansor. Tapi Hafsah kemarin bilang Abu Ayyub Al-Ansori. Al-Ansariyun. Nisbah meskipun Ansar jamak kan? Nah, Ansor jamak. Yang mufradnya itu Ansorun biasa Ustaz. Mufradnya Nasir. Nasirun. Nasirun. Oh, karena penolong ya. Penolong. Emangnya Ansar. Tapi bisa untuk satu orang. Nah, Ustaz. Ansori. Asalis yunsabu ila al ismi alladhi yaji'u ala wazni fa'ilatin bihadzfil ya'i thumma ittaba'i qawaidin nasabi al-ma'rufah. Dinisbatkan dari isim yang kembali atas wazan
Yang datang. Yang datang atas wajan fa'ilatin. Dengan menghapus ya-nya kemudian diikuti kaidah nasab yang dikenal. Mislu Abu Hanifata. Itu Hanifata ikut wazan fa'ilatun. Maka ya-nya dibuang menjadi ya-nya dibuang jadi Hanafiyun. Hanafiyun. Hanafiyun ya-nya dibuang. Hanafiyun tak marbutsnya dibuang. Sahifatun, sahafiyun, sahafi. Sahifah ikut wazan fa'ilah kan? Ya, namus dan fa'ilah. Jurnalis. Kadzalika. Kadzalika yuqalu indan nasabi ila fu'ilatun. Mislu Juhainatun, Juhaniyun. Begitu pula. Dikatakan atas yang dinisbahkan fu'ilatun. Contohnya Juhainatun jadi Juhaniyun. Juhainatun, Juhaniyun. Ya dikasih ya-nya. Tambahin ya. Taknya dihapus. Tak marbuto dihapus. Akhirnya dikasih ya. Kemudian arba'ah lil ismil mansubi sigotun ukhra hiya fa'alun wa muannasuhu fa'alatun. Isim mansub bentuk lainnya dia adalah fa'alun. Memiliki bentuk lain. Memiliki bentuk lain, Ustaz. Isim mansub memiliki bentuk lain. Dia fa'alun, mu'anasnya fa'alatun. Wadzalika idza urida dilalatu 'alal hirfati. Hal itu jika Dan itu jika menunjukkan uridu ini bukannya mau Ustaz uridu. Urida di sini majhul. Majhul. Oh ya dimasuki berarti dimauin dimasuki. Apabila dimaksudkan kan menunjukkan terhadap profesi. Itu menunjukkan profesi gitu ya. Mislu Najjarun, wa haddadun, wa baqalun, wa hallaqun, wa jazzarun. Najjar tukang kayu. Wa haddadun pandai besi, wa baqalun tukang sayur, wa hallaqun tukang potong rambut, wa jazzarun jagal tukang potong. Itu ahkamun ukhra, hukum-hukum lain. Hukum-hukum lainnya. Isim mansub. Nomor 3 tuh yang tadi fa'ilatun jadi ya-nya dihapus ya. Fa'ilatun jadi dihapus, fa-nya jadi seperti Hanifatun jadi Hanafiyun. Haqiqatun haqiqiyun. Haqiqiyun. Pada hakikatnya gitu ya, haqiqiyun. Syukran. Apa Ustaz? Maaf sabar. Taufik barakallah Ustaz. Umur Ridho udah belum ini? Belum Ustaz. Belum. Langsung. Tanpa diartikan. Ahkamu ukhra. Lulus min mansubin yumkinu ta'nithuhu bita ilmu marbutati fi akhirih. Qalu ilmiyatun. Islamiyatun. Asani. Yakunun nasabu adata ilal ismil mufradi. Wa yajuzul nasabu ilal jam'i in
indalla ala mufradi wa in kana Mufradin. Indala ala mufradin. indalla ala mufradin wa in kana bi sighatil jam'i mislu jazairiyun nisbatan ila al jazairi au kana alaman bi jama'atin mislu ansoriyun nisbatan ila ansori. Salis yunsobu ilal ismil ladzi yaji'u ala wazni fa'ilatun bihasfil ya'i summa ittaba'i qawaidil ittiba'i qawaidin nasabil ma'rufati mislu Abu Hanifata Hanafiyun Hanifah ikut wazan fa'ilatun. Ya, hapus ya-nya tuh ya. Na'am Ustaz. Sahifatun. Sahafiyun. Wa kadzalika yuqalu 'indan nasabil ila fu'ilatun mislu Juhainatun Juhainiyun. Rabi. Lil ismil mansubi sighatun ukhra hiya fu'alun wa muannatsuhu fa'alun wa muannatsuhu fa'alatun wa dzalika idza urida majhul. Wa dzalika idza urida ad-dilalatu alal hirfati mislu an-najjarun wa haddadun wa baqalun wa khallaqun wa jazza Najjar tukang kayu, haddad pandai besi, baqal tukang sayur, halak tukang cukur, jazar tukang daging. Jazarun. Itu semua profesi ya. Nah, Ustaz. Ikut wazan apa? Fa'alatun atau fa'alun. Fa'alun. Kalau muannasnya jazaratun, ya kan? Nah, Ustaz. Najaratun wa haddadatun. Baqalatun. Kemarin kaidah ya? Udah, Ustaz. Ya, barakallahu fiikum. Barakallahu. Semua Ummu Akila masih simak. Kaidah Ummu Yusuf belum? Al-Qawaidu. Ummu Qais. Ummu Yusuf kaidah belum baca. Ummu Saidah udah hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bi Ustaz. Iya. Ya kalau nggak ada Ummu Yusuf, Ummu Hafsah kembali Al-Qawaid. Na'am Ustaz. Ustaz, Al-ismu mansubu. Ismun lihaqqo akhirahu. Lahiqah. Lihaqqo. Ismun lihaqqo akhirahu ya'un. Lahiqo gitu ya. Ismun lahiqo akhirahu ya'un musyaddadatun maksurun ma qablaha. Isim mansub adalah isim yang berkaitan, Isim yang mengiringi akhirannya diiringi oleh isim yang akhirannya diiringi dengan ya bertasydid
dan dikasroh apa yang sebelumnya. Wa yadullu ala maknal wasfi muttasili bilismil ladzi ukhidha minhu. Dan menunjukkan atas makna sifat yang berhubungan dengan isim yang diambil darinya. Ada kaitannya dengan isim. Mislu ilmun ilmiyun yusagulismu mansubu ila janibi ziyadatil ya'i musyaddadati wa kasri ma qablaha. Isim mansub dibentuk isim mansub dibentuk ila dari janib di samping di samping ditambahkan ya bertasdid dan dikasroh apa yang sebelumnya. Nah, ini yang pertama minal ismi muannasu bitta'i. Dari isim yang muannas Dari isim yang muannas dengan ta. Yuhzafi ta'ihi, dihapus taknya. Mislu Fatimatu Fatimiyu. Fatimah katu Makatu Makiyu. Makiyun. Kan minum Makatu katu Makiyun. Dihapus tak marbutannya ya. Dihapus tak marbutahnya. Kemudian asani minalismil maksur. dari isim maksur. Idza kanat alifuhu salisan. Apabila alifnya di urutan ketiga. Di urutan ketiga misal. Biqalbi alifi wa wawan. Mislu ribawiyun. Di urutan ketiga kan? Ya, ketika riba alifnya alif ketiga berarti ini kayak nakis itu. Ridawiyun. Ridawiyun tuh, ridawiyun. Ridawiyun ya. Ba Idza kanat alifuhu rabi'atan wa tsaniyati sakinan. Biqalbil alifi wa wawan. Mislu israwiyun. Apabila alifnya pada urutan apabila alifnya warabi'atan wasaniyatan yang ketiga atau yang keempat atau ketiga maka tetap yang keempat. Yang keduanya sukun. Wasaniyatan sakinan. Yang keduanya sukun. Nah, Ustaz, alifnya berarti yang awal itu rabi'atan. Kan? Alif yang keempat dan yang keduanya sukun. Huruf kedua sukun. Dengan diganti alifnya menjadi Israwiyun, yang kedua sukun, alifnya ada di keempat. Alif maksurah ya. Alifnya diganti apa? Wow. Seperti busra. Busrawiyun. Nimsawiyun. Tomtowiyun. Jim. Idza kanat alifuhu rabi'atan wasaniyati mutaharrikan. Bihadzfil alifi mislu kanadiyun. Apabila alifnya keempat dan yang keduanya berharokat. Dihapus alifnya. Contoh kanadiyun. Alif itu keempat tuh. Keempat ya. Nunnya berharokat ya. Idza kanat alifuhu khamisatan fama fawqa bihadzfil alifi mislu faronsiyun. Apabila alifnya kelima maka fawqa itu di atas. Lebih darinya?
5 atau lebih lebih. dari 5 atau lebih, di atas 5 gitu ya. Maka dihapus alifnya, mislu faransa faronsiyun. Nah, Alifnya alifnya dihapus, 5. dihapus alif. Ya, nah tinggal ditambahkan ya nisbahnya. Faronsiyun. Kemudian Ha idza subiqat alifuhu biya'in bihadfi alifi wal ya'i. Mislu isbaniyun. apabila alifnya didahului oleh, Apabila alifnya didahului dengan ya, maka menghapus maka menghapus alif dan ya. Isbaniyun. Amrika, bukan. Kuria. Korea, Huriyun. Korea, Kuriyun. Korean. Indonesia. Indonesiun. Nah, Ini dihapus kalau ini. ya. Kalau alifnya didahului oleh Alifnya dahulu adalah ya, Isbania. Korea tuh, Korea ada ya sebelum alif. Korean. Malaysia. Maliziyun. Asalif. Minalismil mamdudu. Di min harfi jar. Oh iya, minal ismil mamdudi. Hamzah. Idza kanat hamzatuhu lil ta'nis biqalbi hamzati wawan mislu sohra'u. Sohrawiyun. Apabila hamzahnya dengan taknis menunjukkan muannas. Ya, biqalbi hamzati wawan, diganti hamzahnya, ditukar hamzahnya dengan waw. Contohnya sohra'u jadi sohrawiyun. Seperti hasna'u, hasnawiyun. Bayda'u, baydawiyun. Ba Idza kanat hamzatuhu asliyatan bi ibqa'il hamzati mislu insya'iyun. Apabila hamzahnya hamzah asli, hamzah asli, maka dengan menetapkan hamzahnya, contohnya insya'iyun. Ini tetap nggak berubah, insya'un ya namanya. Nggak berubah, cuma ditambah ya nunis ya nisbah saja. Nggak dihapus hamzahnya Iya, karena hamzah asli dia. Iya, hamzah Dari asli. nasya'a, madiyah itu kan nasya'a, ada hamzah di akhirnya. Nasya'a, bukan alif ya, bukan maksurah. Bukan, hamzahnya bukan menunjukkan muannas. Tapi ditanwin ya. Insya'un kan ditanwin. Insya'un. Kalau sohra'un nggak boleh tanwin muannas. Contohnya ibtida'un. Ibtida'iyun. Ya kan, nggak dihapus hamzahnya. Jim. Idza kana aslu hamzatihi wawan aw ya'an biqalbi hamzati wawan mislu sama'un samawiyun au biibaqa'il hamzati mislu fida'un fida'iyun. Apabila hamzah aslinya waw atau ya, maka diganti hamzahnya dengan waw. Misalnya sama'un samawiyun. Nah, samaun tuh asalnya waw dia. Tadinya waw, aslinya samawiyun. Asalnya samawun. Samawun jadi samawiyun. Samawiyun. Diganti hamzahnya dengan waw. Atau boleh juga tetap hamzahnya. Samaun sama iyun yang atas. Sama iyun. Boleh tuh. Ini yang fida'un fida'iyun.
Itu boleh ditetapkan kata fidawi yang ganti waw. Lagi kisaun, Kisaun, kisawiyun atau kisaun. atau kisaiyun, hamzah. Kisaiyun, kisaiyun, kisaiyun. Banaun atau binaun, Binaiyun, kalau binawiyun. Nah gitu, boleh. Karena hamzahnya hamzah asli. Hamzah muqalabah atau hamzah muqalabah. Hamzah yang berubah dari aslinya. 6. Sekol bihamzah wawan. Ar-rabi minal muntahi biyain muntaha. Minal muntaha biyain musyaddadah. Dari kata yang berakhiran. Apa Ustaz Afwan? Dari kata yang berakhiran. Dari kata yang berakhiran ya musyaddadah. Ya bertasydid. Ya bertasydid. Hamzah idza sabaqaha harfun wahidun. Apabila ia didahului oleh huruf yang satu. Satu huruf. Huruf. Bi irja'il ya'il awal ula ila asliha wa qalbis saniyati wawan ma'afathi ma qablaha. Dengan mengembalikan kita mengembalikan ya yang pertama ke dalam aslinya dan menggantinya yang keduanya dengan waw dengan di fathah sebelum akhir. Nah, contohnya. Contoh mislu hayyun. Hayyun itu ya musyaddadah kan? Iya, Ustaz ini ya musyaddadah. Asalnya hayyun. Hayyun aslinya, cuman diidgham di hayyun. Dua ya tuh. Ya kan? Nah, hayyun. Yang pertama ini kembali ke aslinya. Haya. Hayy jadi haya. Nah, boleh nanti di fathah menjadi haya. Haya. Kemudian ya yang kedua diganti waw. Hayawiyun. Hayawi. Dan di fathah sebelum wawunya. Jadi ya-nya fathah. Hayawi. Ya kan? Berarti Aliyun juga ya? Aliyun alawiyun. Aliyun alawiyun. Oh, kan alawi. Alawi kan? Iya, alawi. Aliyun alawi. Alawiyun. Bani alawiyah. Alawiyun. Mbak. Idza sabaqaha harfani. Apabila sebelumnya didahului 2 huruf. Nah, ini 2 huruf seperti Ali tadi. Nabi kalau Hayyun kan 1 huruf. Tadi kan Hayya huruf, ini Aliyun 2 huruf. Iya, tapi tidak 2 huruf sebelumnya. Seperti Nabi 2 huruf tuh. Bihazfi Nabiyun. Bihazfil ya'il ula wa qalbis saniyati wa wan ma'a fathi ma qablaha. Mislu nabiyun, nabawiyun. Di huruf ya yang pertama dan diganti yang kedua dengan waw dan di fathah apa yang sebelum akhir. Yang pertama dihapus. Jadi nabiyun jadi nabawiyun. Nabawiyun. Seperti Ali ini gitu. Seperti Ali itu juga sama tuh. Pasnya di sini. Alawiyun ya, Ali yang di sini. Alawiyun. Ya yang pertama dihapus. Alawiyun. Nabawiyun. Jim. Idza sabaqaha sulasatu ahrufin. Idza sabaqaha sulasatu ahrufin au salah satu ahrufin au aksaru. Ahrufin. Nah, Ustaz. Idza sabaqaha salah satu ahrufin au aksaru.
Apabila apabila didahului 3 huruf atau lebih. Bihadfil ya'i musyaddadah mislu safi'iyun safi'iyun. Dengan dihapus ya musyadadahnya. Contoh safi'iyun syafi'iyun. Itu sama aja Ini bentuknya. Sama aja, cuman namanya ya nisbah gitu ya Ustaz ya, bukan Ya, nisbah yang terakhir ya nisbah. jadinya yang terakhirnya. Maka Minas sulasiyul mahdzudzu alami. min harfu jar minas sulasi. Oh ya. Minas sulasiyil mahdufi alami. Dari yang 3 huruf. Kata 3 huruf yang dihapus. 3 huruf yang dihapus lamnya. Lam kalimahnya. Abun asalnya Al-abu gitu. Asalnya abawun. Ababun. Abawun. Ababun. Aslinya ababun, karena abun. Ababun. Kemudian Biirja'il lamihi. Dengan mengembalikan lamnya, lam fi'il, bukan lam fi'il. Lam kalimah. Fa'ala, lam kalimah. Lam kalimah. Abun, abawiyun. Abawiyun. Seperti damun, damawiyun. Yadun, yadawiyun. Yadun asalnya yadayun. Yadun. Yang kalau sehari-hari yang biasa dipakai kan tas abun gitu, tasdid Ustaz ya. Enggak ditasdid, abun. Oh, enggak pakai tasdid ini Ustaz. Aslinya emang abun biasa ya. Aslinya abawun. Iya, abun, tapi sehari-harinya yang dipakai abun. Dihapus wawunya kan asalnya abawun. Iya, abawun. Hapus. Abun. Syukran. Afan, jazakallah khairan Ustaz. Ummu Yusuf langsung mungkin. Kapan Ustaz tadi kasih itu Yusuf makan? Ya. Al-qawaidu al-ismul mansubun ismulahiqa akhiruhu ya'un musyaddadatun maksurun ma qablaha wa yadullu ala ma'nal wasfil muttasili bila ismil ladzi ukhidha minhu mislu ilmun ilmiyun yusagul ismil mansubun yusagul ismi mansub Naib fa'il ya. Kan fi'il majhul. Iya Ustaz. Yusagul ismul mansubu ila janibi ziyadatil ya'il musyaddadati wa kasri ma qablaha. Al-awwal minal ismil muannasi bitta'i bihadfi ta'ihi mislu fatimiyun. Asani minal ismil maksurin. Minal ismil maksuri hamzah idza kanat alifu salisan. Bi qalbil alifi wawan mislu ribawiyun. Oke, ridawiyun. Ba idza kanat alifuhu rabi'atan wa thanihi sakinan. Bi qalbi alifi wawan mislu kisrawiyun. Nimsawiyun. Bushrawiyun. Dihapus atau diganti alifnya dengan waw. Diganti alif dengan waw. Jim idza kanat alifuhu rabi'atan wa thanihi mutaharrikan bihadfil alifi mislu kanadiyun. Dal idza kanat alifuhu khamisatan fama fawqa
bihadfil alifi mislu faransa, faransiyun. Ha idza subiqat alifuhu biya'in bihadfil alifi wal ya'i mislu isbaniyan. Isbaniya, isbaniyun. Seperti Kuria. Kuria, kuriyun. Nah, Indonesia. Indonesia, Indonesiun. Yang dihapus alif dan ya sekaligus. Asalif. Asalis minal ismi al-mabdudi. Mamdud. Minal ismil mamdudi. Hamzah idza kanat hamzatuhu litta'nithi biqalbi hamzatu wawan mislu sahra'u, sahrawiyun. Baydau. Bayda'u, baydawiyun. Ba. Ba idza kanat hamzatuhu asliyatan biibqa'il hamzati mislu insya'un, insya'iyun. Ibtida'un. Intida'un, intida'i. Ibtida'un. Ibtida'un, ibtida'iyun. Madrasah al-ibtida. Ibtida'iyun. Madrasah muannas. Madrasah muannas. Ibtida'iyatun. Nah, al-madrasatul ibtidaiyatu. Al-madrasatul ibtidaiyah. Ibtida'iyatun. Jim. Jim idza kanat aslu hamzatihi wawan aw ya'un biqalbi hamzati wawan mislu sama'un, samawiyun aw biibqa'il hamzati mislu fida'un, fida'iyun. Jadi samaun bisa juga sama'i, samawi bisa. Nah, hamzah dari aslinya bawah atau enggak? Hamzahnya muqalabah tadi ya. Bisa berubah, bisa hamzah, bisa waw. Arba'ah minal muntaha biya'in musyaddadati. Hamzah idza sabaqaha harfun wahidun bi'irja'il ya'il ula ila aslihi wa qalbi sanihi wawan ma'ah fathi ma qablaha mislu hayyun, hayawiyun. Ba idza sabaqaha harfani bihadzfil ya'il ula wa qalbi sanihi wawan ma'a fathi ma qablaha mislu nabiyun, nabawiyun. Nabawiyun. Aliyun. Aliyun, alawiyun. Alawiyun. Jim. Jim idza sabaqaha salasatu ahrufin aw aktsaru bihadfil ya'i musyaddadati mislu syafi'iyun, syafi'iyun. Jadi sama ini. Sama. Yang pertama ya-nya dibuang, kemudian yang kedua ya-nya ya nisbah. Oh, sama aja ya Ustaz. Sama aja betul. Khamis minas sulasiyil mahdzufil lami bi irja'i lamihi mislu abawiyun. Abawiyun. Karena dalam bahasa Arab kata itu minimal 3. Iya Ustaz. Abun seakan-akan 2 ya. Iya, padahal dia 3 ya. Abawun. Asalnya 3, dihapus wawunya. Nah, jadi abun. Ketika digandakan muncul wawunya abawani. Abawani. Kembalikan dengan mengembalikan huruf lam kalimahnya, huruf terakhirnya. Huruf waw abawiyun. Kalau yada tadi pakai ya, yang irjanya ya. Yadun
Yadawi. Oh, Yang wawu juga. bukan yadayun. Oh, Yadayun. Yadawi. Oke, damun. Damun. Damawiyun. Damawi. Damun. Umu Yusuf. Apaan Ustaz? Barakallahu fiik Umu Yusuf. Praktik barakallahu Ustazna. Umu Akila masih simak. Hadir. Tanpa diartikan Om. Al-Qawaid. Al-qawaidu. Al-ismul mansubu ismun lahiqa akhiruhu ya'un musyaddadah. Akhirah. Maf'ul. Akhirahu musyaddadatun maksurun ma qablaha wa yadullu ala ma'nal wasfi al-muttasili bil ismi allazi ukhiza minhu ilmiyun yusabul ismul mansubu ismul mansubu ila janibi ziyadatil ya'il musyaddadati wa kasri ma qablaha. Wahid misal ismil muannasi bitta'i bihazfi ta'ihi mislu Fatimatun Fatimiyun. Nggak boleh tanwin muannas. Fatimatu Fatimiyun. Isnan minal ismil maqsuri. Iza kanat alifuhu salisatan liqalbil alifi wawan mislu riba. Biqal alifi wawan mislu riba. Bawiyun. Oke, ridha. Ridawiyun. Ba. Iza kanat alifuhu rabi'atan wasanihi sakinan biqalbil alifi wawan mislu kisrawiyun. Nimsa. Ustaz? Nimsa. Nimsiwiyun. Nggak mungkin. Kisra ulangi. Kisra. Kisrawiyun. Nimsawiyun. Bushra. Bushrawiyun. Jim iza kanat alifuhu rabi'atan wasanihi mutaharrikan bihazfil alifi mislu kanadiyun. Dal iza kanat alifuhu khamisatan fama fawqi bihazfil alifi mislu faronsiyun. Iza subiqat alifuhu biyain bihazfil alifi wal ya'i mislu isbaniyun. Asalis minal ismil mamdudi iza kanat hamzatuhu litta'nisi biqalbil hamzati wawan mislu sohrawiyun. Ba iza kanat hamzatuhu wasiliyatan bi ibqa'il hamzati mislu insya'iyun. Insya'iyun.
Jim idza kana aslu hamzatihi wawan aw ya'an biqalbil hamzati wawan mislu samaun samawiyun aw bi ibqa'il hamzati mislu fidaun fidaiyun. Rabi. Rabi minal muntaha minal muntaha biya'in musyaddadatin alif iza sabaqaha harfun wahidin bi irja'il ya al-ula ila asliha wa qalbis saniyati wawan ma'a fathi ma qablaha mislu hayyun hayawiyun. Ba iza sabaqaha harfani biharfil ya'il ula wa bihazfil ya'il ula biqalbis saniyati wa qalbi bihazfil ya'il ula wa qalbi as-saniyati wawan ma'a fathi ma qablaha mislu nabiyun nabawiyun. Jim. Jim iza sabaqaha salasatu ahrafin aw aksar iza sabaqaha salasatu ahrufin aw aksaru bihazfil ya'il musyaddadati mislu syafi'iyun. Khamsa minas sulasiyul mahzuf min harfu jar minas sulasiyil mahzufil lami bi irja'i lamihi mislu abun abawiyun. Seperti damun damawiyun. Nah, muakilah dapat nggak dulu di awal-awal kisah 14 ini? Dapat nggak? Apa Ustaz? Apa yang putus-putus suaranya? Di dars awal dapat nggak tuh di kisah awalnya isim mansub? Dapat Ustaz. Barakallahu fiik Ummu Aqilah. Wa fika barakallahu Ustaz. Ummu Hilal mungkin? Hadir Ustaz. Langsung Ummu Hilal. Nah. Al-qawaidu al-ismul mansubu ismun lihaqqa akhirahu lahiqqa akhirahu ya'un musyaddadatun maksurun ma qablaha wa yadullu ala ma'nal wasfil muttasili bil ismi alladhi ukhidha minhu mislu ilmiyun yusagul ismul mansubu ila janibi ziyadatil ya'i al musyaddadati wa kasri ma qablaha wahidan minal ismul muannasu min harful jar minal ismil muannasi bitta'i bihadfi ta'ihi mislu Fatimatu Fatimiyun. Sanian minal ismul maksuri. Minal ismil maksuri. Alif idza kanat alifuhu salisatan biqalbil alifi wawan mislu ribawiyun. Ba idza kanat alifuhu rabi'atan wasanihi sakinan biqalbil alifi wawan mislu
kisrawiyun. Hmm. Jim idza kanat alifuhu rabi'atan wa sanihi mutaharrikan bihadfil alifi mislu Kanada kanadiyun. Dal idza kanat alifu khamisatan fama fawqa bihadfil alifi mislu Faransa faransiyun. Idza subiqat alifuhu biya'in bihadfil alifi waliya'i mislu isbaniyun. Salisan minal ismul mamdud. Min harfu jar. Astagfirullah. Minal ismil mamdudi. Alif idza kanat hamzatuhu lita'nisi biqalbil hamzati wawan mislu sahrawiyun. Ba idza kanat hamzatuhu asliyatan biibqa'il hamzati mislu insya'un insya'iyun. Seperti ibtida'un. Mada Ustaz? Ibtida'un. Ibtida'iyun. Hamzanya hamzah asli itu. Bisa ditanwin kalau asli. Kalau hamzanya mu'annas enggak boleh tanwin. Sahra'u. Oh, naam Ustaz. Bayda'u. Hamra'u enggak boleh. Mamnu. Kalau hamzah asli boleh. Ibtida'un, insya'un, ra'un. Naam Ustaz. Jim. Idza kana asluhu hamzatihi wawan aw ya'un biqalbil hamzati wawan mislu sama'un samawiyun. Au bi ibqa'il hamzati mislu fida'un. Boleh tanwin. Fida'iyun. Ini boleh samawi atau sama'i. Samawi. Karena hamzahnya itu aslinya waw atau ya. Samawun. Ini boleh dua pilihan. Arabi minal muntaha biya'in musyaddadatin. Idza sabaqaha harfun wahidun. Nah. Harfun wahidun. Bi irja'il ya'i al-ula ila asliha wa qalbi saniyati wawan ma'a fathi ma qablaha mislu hayyun hayawiyun. Ba idza sabaqaha harfani bihadzbil ya'il ula wa qalbi saniyati wawan ma'a fathi ma qablaha mislu nabiyyun nabawiyun. Berarti aliyun ulangi, nabiyun nabawiyun. aliyun alawiyun. Nah, alawiyun. Ya tasydid, ya musyaddadah. Tekan. Nabi, nabawi, ali, alawiyun. Jim idza sabaqaha salasatu ahrufin au aksaru bihadzfil ya'il musyaddadati mislu syafi'iyun. Nah, sama bentuknya. Al-khamis minas sulasiyil mahdhufil lami bi irja'i lamihi mislu abun abawiyun. Berarti damun Damawiyun. Syukran Ummu Hilal, bagus. Afwan Ustaz.
Kalau kita tadribat mungkin sisa waktu dikit. Mu Amarah hadira at-tadribatu. Nah, Ustaz. Satu. Fadli. Bismillahirrahmanirrahim. At-tadribatu. Latihan-latihan. At-tadribul awwalu. Latihan pertama. Unsub ilal asma ittaliyati kama fin namuzaji wadbit bisyakli. Nisbahkanlah isim-isim berikut. Nisbahkanlah isim-isim berikut seperti dalam contoh dan berikanlah syakal. Contohnya tuh, an-namuzaju. An-namuzaju al-mansubu ilaih Baghdadun al-mansubu Baghdadiyu. Nah, al-mansub ilaih kata asalnya Nah, isim nisbahnya Baghdadiyun. Ini aslinya. Ya, hanya menambahkan ya musyaddadah. musyaddada ya musyaddada. Rukunnya tuh nisbah rukunnya ada 3 ya. Rukunnya arkanun nasabi itu. Arkanun nasabi al-mansubu ilaih Misr, kata asal ya. Kata Tsani, asalnya Mesir, negara Mesir. negara Mesir. Ya Rukun yang kedua. un-nasabi. Ya un-nasabi. Ya Ya nisbah. Ya ini ya musyaddadah. Salif al-mansubu. Isim mansubnya Misriyun. Nah, Misriyun. Nah, di kasrah sebelum ya-nya kan? Misriyun. Misriyun. Baghdadiyun. Nah, Satu Thailandu. Thailandiyun. Thailandiyun, orang Thailand. Nah, Syukran, Ummu Amarah. afwan. Ummu Rahmah, Lubnanu. Lubnaniyun. Nah, orang Lebanon. Lubnaniyun. Syukran, Ummu Rahmah. Ummu Abdurrahman, Pakistanu. Pakistaniyun. Orang Pakistan. Pakistan. Bagus, Ummu Abdurrahman. Berikutnya Ummu Ridha, Filastinu. Ummu Ridha. Oh ya. Ummu Hafsah, Filastinu. Nama negara nggak boleh tanwin ya. Filastiniyu. Filastiniyu. Tanwin. Oh, pakai tanwin. Filastiniyun. Filastiniun, Mesriyun, Thailandiyun, Lubnaniyun, Pakistaniyun. Kalau ada nisbah tanwin ya. Oh, nama satu Filastiniyun. Nama negaranya nggak ada tanwin. Mamnu. Oh iya. Nah, yang negara. Enggak. Misru tuh, Misru, nggak Misrun. Nah, Misrun. Syukran. Misriyun. Gor mata angin, Ummu Saidah, Gorbun. Ummu Saidah. Hadirah. Ummu Yusuf, Gorbun. Gorbiyun. Gorbiyun, orang barat. Gorbi. Barat. Gorbiyun. Syukran, Ummu Yusuf. Ummu Aqilah, Syarqun. Syarqiyu. Apa ulangi? Syarqiyun. Syarqiyu. Nah, Syarqiyun, orang timur. Syarqiyun. Timur kita orang timur kan? Syarqiyun. Syarqiyun. Gharbiyun wala Syarqiyun. Ummu Hilal, Misriyun. Misriyun, orang Mesir. Kalau muannasnya berarti Misriyah. Misriyatun. Hal anti Misriyah? La, ana Indonesia. Nah, Indonesia. Syukran Ummu Hilal. Lagi yang belum ya? Ummu Amarah kembali. Yunanu. Yunaniyun. Orang Yunani. Ulangi dari awal Thailand. Dia langsung dijawab. Thailandiyu. Lubnaniyu. Tanwin ya boleh. Lubnaniyun. Pakistaniyun. Filistiniyun. Filas.
Filastiniyun, Gharbiyun, Syarqiyun, Misriyun, Yunaniyun. Syukran. Afwan. Ummu Rahmah. Berikutnya At-tadribus tsani. Bismillah. At-tadribu tsani, latihan kedua. Unsub ilal asma italiyati kama fin namudzaji wadbit bisyakli. Ya. Nasabkanlah isim-isim berikut. sebagaimana dalam contoh dan tentukanlah syakalnya. Nah, ini berakhiran apa tuh, Berakhiran tamal butoh. Nah, Berarti caranya dibuang gimana? tamal butohnya tadi ya. Nah, dibuang. Al-Qahiratu. Al-Qahiratu menjadi Al-Qahiriyun. Nah, Al-Qahiri kalau ada al tanpa al aja. Al-Qahiriyu. Nah, Al-Qahiri. Boleh tanpa Al-Qahiriyun jadi. Ya Ustaz. Orang dari Orang Mesir. daerah Kairo. Kairo ya. Orang dari Kairo. Satu ya. Ya, nama Ustaz. Ummu Yusuf madrasatun. Madrosiyun. Nah, madrasiyun yang berkaitan dengan sekolah. Madrasiyun. Syukron. Ummu Yusuf. Ummu Hafsah jami'atun. Jami'iyun. Nah, yang berkaitan dengan Jamaah. dengan kampus universitas. Ya, Syukron Ummu Hafsah. Ummu Abdurrahman sihhatun. Sihiyun. Sihiyun yang kaitannya dengan Kesehatan. kesehatan. Sihiyun. Bagus Ummu Abdurrahman. Ummu Aqilah qiraatun. Qiraiyun, Qiraiyun yang kaitannya dengan membaca. baca. Syukran Ummu Aqilah. Ummu Hilal riyadatun. Riyadiyun. Riyadiyun olahraga jadi. Olahraga. Iya. Nah, olahraga. Apa lagi ya? Ummu Amarah handasatun. Handasiyun, Handasiyun. Satu lagi marhalatun. Marhaliyun. Marhaliyun. Tingkatan marhali. Nah. Diulang lagi mungkin Ummu Rahma langsung dijawab tapi ya. Nama Ustaz. Al-Qahiriyu. Madrasiyun. Jami'iyun. Sihiyun. Qiraiyun. Riyadiyun. Handasiyun. Marhaliyun. Saya marhaliyun. Tadi qahiriyun aja, qahiriyun. Oh, nggak usah pakai pelam ya. Qahiriyun. Nah, Syukran Ummu Rahma. Ustaz. Di sini mungkin jumpa kita udah waktu zuhur. Skip lagi. Jumpa lagi besok insyaallah. Allahumma taqabbal minna subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Barakallahu fikum. Ya ilahi wa hifdzihi.